Komol chini raja rwini ang Komol manani bwkha nangkha. Nini aro tabuk ang aro ukologo nang aro tongo. Chwla maktham. Media no chwng tini Moidhyo Konyamara VC o Tokhirai Thakur Para. O jaga o chwng bubagrani hamjakmani bisingtwi chwng protekta VC o no chwng obo hai khe kombol bagwi tongo. Karon o jora o kwchangma jora obo suru taklai simi ya. Chwng NGO ni theke khai phaimani. Tabuksa jora chwng hakheno chubai tongo chini borokno. Karon chini borok jebabe mane tola kwlwgwi tongkha, mane emo rang puisa kwrwi biyal wngwi tongo. Chwng chini bubagra je samani aboni bagwi chwng chini je chuksa chwng abo hai kheno kombol bagwi tongo. Abono bagwi ang belai khe chini Tiprasa rokno ang sana muchungo, Tiprasa dophano. Karon o jagao rajniti hinwi ta uansukdi, chwng Tiprasa thangsa se ma tongnai. Bubagra o kok sao, bubagra bo rajniti hinwi ta uansukdi, chini Tiprasa chwng thangsa khe chini odhikar bahai khe tuphai manai. Aboni bagwi Tiprasa no thangsa tongdi hinwi bubagra je dagimani, a dagimani bisingtwi no chwng tini abo hai khe protekta VC o chwng abo hai khe kombol bagwi tongo, ri chum kisa misa. Kunu somoi, kunu jagao khe chwng chuba jeta poribar chuksokya, chwng borokno khe rang rok kisa misa chubao. Karon tei kaisa ang kok sana muchungma hai se, tabuk je chini Tripura rajyo o, chini Tiprasa ni bisingo je rajnitik je babe Tiprasa bai Tiprasa dophano urui purui khaina bagwi je prochesta khai tongo. Main hwnkhe chwng sorik dol ni bisingo no, chwng sorik dol o je tongmani bisingo no, kintu BJP tabuk je bortoman BJP government state o tongo, central tongo. BJP rok bai chwng alliance partner. Kintu othocho alliance partner bai se BJP tabuk tokkor wngwi tongo. Botwi tokkor hwnkha khe borok naio chwng Tiprasa je bubagra je tripartite je accord wngmani chukti. O chukti to chini Tiprasa ni manthai se. O manthai no kebengna bagwi tabuk je Tiprasa Jonojati Morcha hinjaknai je BJP ni ekta Tiprasa ni ekta Jonojati Morcha hinwi hinjaknai rok. Borok wansa rok ni chabi kathi, direct saka ang wansa. Borok ni chabi kathi bai se chini Tiprasa urui purui khainani borok wansukya je tangwi bagwi je tabuk o jaga jaga borok habwi Tiprasa ni chini Tipra Motha no bodnam khai tong, bubagra no hamya hamya kok sai tong, abo norok srai srai sai mano, nong media bisingtwi khe ang sana naio. O jaga o tabuk ekmatro CPM bai tokkor borok ni. Congress bai tokkor. Alliance partner. Bubagra bai se tokkor rwi tong sio tabuk khe. Ma bubagra to BJP bai alliance. Boni bahanajwk BB. Ha, MP, Purbo Tripura ni. Bo to BJP simple no basa khna na. Hinkhe basa mani karon abo hai chini je manthai, o manthai no rwna rwdi hinwi bubagra bongni chino bai basa rwkha. Othocho kintu tabuk o jorao tini Agartala o jono somabesh samni Jonojati Morcha ni. Borok tamni saka, borokni uansukmani, borokni demand tamo? Borokni demand borok kunu pho saimanya, ekmatro Tiprasa je tabuk thangsa chapjagwi tongmani abono swbainani bagwi o je chabi kathi rwnai rok kok bai je tabuk je mane borok emon khe bai porichalona mane tamo hwnai kutniti kusol khai tongo. Borok abo borok busiya kho, kintu Tiprasa se jobab rwnai. Bwskango 2026, borok to 2026 ni bagwi se oro jonosabha khai tang hindi. Ekmatro Tiprasa, Tipra Motha je Tiprasa thangsa wngwi tongo. Obo a thangsa no swbaima hai khe se borokni profit wngnai. Are profit chwng profit naiya. Bobo Tiprasa. O Jonojati Morcha ni je tabuk MP, kwcham MP Reboti Tripura, tei khoroksa Tribal Welfare Minister Bikash, arpore Bipin, GS, boni. Borokno chabi kathi mothorwi tongma borok khasiya. Borok tamo uansuk? Bwskango ADC o ticket manwi kwplai jang mano hwnwi uansugwi borok tabuk Tiprasa no urui purui khai tongo. Kintu Tiprasa area o borok jesa bachadi zero wngnai ang abo saimano. Tiprasa o tabukni jora o, o je tabuk je emon intellectual borok wngkha. Jotono saimano. Borok tamo sam khai tong khaiya. Bebak saimano. Bubagra le kubui kubui Tiprasa ni odhikar no rwna bagwi bo rajniti khaio. Bubagra kok sao. Nahakhe ang rajniti yakarnai chini je odhikar chwngno rwdi hinwi. Kintu borokni tinini norok nukgano, ar chini public rok nukgano, borokni demand tamo kunu kwrwi, ekmatro bubagrano kulnai, Tipra Mothano kulnai, tei onyo kebono kul glak. Tamni hwnwi je thangsa chwng wngwi tongmani, chwng odhikar manani digi thangwi tongmani, obono banchal khaina bagwi, obono nosto khaina bagwi, obono swbainani bagwi je borok tini prochesta khai tongmani, obo failure ang sao. Borok tini phunuknai aswk Tipra Motha yakarwi BJP phaikha hinwi nai. Kintu jibono phano thangya, rang puisa Maharaj direct sajak. Rang puisa nadi, o rang nini ani si. Borok abono bagwi tongo. Nadi, kintu election phuru khe sai manai. Aboni bagwi ang khajan takhuk tei bukhuk songno sana muchungo, jesa phano wngwi tongthung, chwng thangsa ma tongnai, chini odhikar no chwng ma sanai, ar jara Jonojati Morcha khai tongnai, chini Tiprasa ni bisingo kisu tongkho, borokno ang sana muchungo, borokno je Jonojati Morcha khai tongnai, borokno swngdi, nongni demand tamo, bubagra kulnani da, na norok jodi demand khaina, jodi Tiprasa ni bagwi Jonojati Morcha wngwi tongkha hwnkhe, Tiprasa ni bagwi je Kokborok Roman script bai obono chalu khaidi hindi. Ar chini land power abono rwdi, chirikhogwi aro bason rwdi. Abo hai khe hwnkhe norokni ostitto tongnai. Ar jodi oboni twi kunu aro jaga jonosabha saya hwnkhe nwng ostitto tonglak, nirmul kwmanai hai se. Pura ang sao hai se. Obo ang samani ya. Chini Tiprasa dopha jotono abono nai tongo. Bwskango 26 o Tipra Motha 28 tani 28 tani manai. Chwng rajniti hwnwi uansukya, Tiprasa odhikar mana bagwi se chwng rajniti o ma ongkhoro. Abo ang Tiprasa lukurokno ang abono koibo, phadi chwng thangsa khe tonglainai, chini manthani chwng sanlainai, chini manthang maya sak chwng bubagrani logi tongnai, obo kuno rajniti ya, chini odhikar ni bagwi, chini dopha ni bagwi, chini hamkrai ni bagwi, obono uansugwi no bwskangni je yapri chwng thangsa khe ma tongnai, aswkno kok kwcharo lukusongno, lukurokno ang abo ani nongthani koimung jotono hari bubagrano logi rwlainai, bubagrani mario tonglainai, bubagrani bisingtwi no chini Tiprasani odhikar bo manai, abo jotono logi rwdi hinwi ang nongthani aswkno ani request ba koimung. Hambai.